Halo, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dengan saya, Dianista Sari. Ini lagi musim batuk bener ya. Sekarang ini bukan karena hujan terus, bisa jadi juga karena alergi, infeksi, atau bisa juga kemasukan benda asing maupun kena debu dan lain-lain. Nah, bagi kamu yang sering batuk nih, kamu bisa menggunakan salah satu ramuan tradisional yang mudah banget buatnya dan bahannya bisa didapat di lingkungan sekitar kamu. Ramuan tradisional ini namanya beras kencur. Sudah sering kan dengar yang namanya beras kencur? Beras kencur kali ini sangat istimewa karena terdiri dari selain kencur juga jahe, kemudian rempah-rempah lainnya yang tentu saja fungsinya sangat banyak banget. Yang pertama untuk melegakan tenggorokan dari rasa gatal, kemudian untuk menghangatkan tubuh juga bisa dan mengurangi dahak serta membuat rasa nyaman di tubuh. Cara membuatnya mudah banget ya. Mulai sekarang coba ambil kertas, kemudian tulis nih resep yang akan saya bagikan untuk kamu. Resep ini saya ambil dari Instagramnya Kemenkes yang pastinya sudah teruji ya. Yang pertama 1 ons beras yang sudah disangrai, kemudian 1 kilogram kencur, 1,5 kilogram gula aren, 1,5 kilogram jahe, 1/4 kilogram serai, 3 liter air. Kemudian kamu juga bisa menambahkan 1 sendok makan yang terdiri dari adas pulau waras, kapulaga, kemudian bunga lawang atau serbuk kedaung yang sudah disangrai. Selain itu, kamu juga bisa menambahkan gula dan garam secukupnya untuk menambah rasa ya. Cara buatnya untuk kencur dan jahe itu dicuci bersih, kemudian dihaluskan, ditambahkan air, kemudian diperas. Oke, airnya yang 3 liter tadi ya. Setelahnya, bahan-bahan yang lain yang sudah dipersiapkan bisa kamu masukkan nih ke dalam perasan air jahe dan kencur tadi. Setelahnya baru dimasak sampai mendidih. Kamu bisa menikmatinya selagi hangat atau ketika sudah dingin. Ditambah dengan es batu kalau panas-panas juga enak loh. Oke, semoga saja ini membantu ya. Ramuan ini tentu saja bisa membantu kita untuk meredakan batuk. Tetapi kalau misalnya batukmu nggak sembuh-sembuh, tentu saja kamu harus datang ke petugas kesehatan terdekat. Semoga saja resep ini membantu dan jangan lupa untuk dicoba. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye.